Kono non. Ça va. Merci. Ari. Ah, licence. Billahi la yiide ko ɓeyngol. Seeɗa ni mi banto mo, parce que mi haɗi mo haa mi ronki. Ko accu kono ta hela waali. O wona e dérange gonna. A yii ko haalani lan ko jaka ko goonga. DJ Catter, DJ Catter, DJ Catter, DJ Catter, DJ Catter, DJ Catter. He ko antima. He, min mi ronku fii Mody. Mi ronku fii Amadou on ɗo mi huwi mi haati non ça va pas. O ko yiɗa mo, himo yaade encaisse ko. Himo yaade encaisse ko. Ɗo yalta e 20 heures, o arti o 4 heures, 5 heures. He, mi ronku ko alaa hay ko mi woola. Jooni non so inni mo mo yaade encaisse ko. Sela. Mi ronku fewtiima hakkunde e Allah. Ƴakka. Alla so inni ma ko golle woni e yaade, ɗan ko so yehi no golle o ɗaɓɓoyi. Heɓe ko adde ko suudu nder ga. On hina golle, si mi fenay ko ɓii fattu, on laaɓa. Ɗum na golle non. Golle ilande ma leeran mo. 20 heures à 4 heures, encaissugol ɗum. Ko mi wonani ko solijo. Mi feeta. Ko mo yennuma an caakata, ko mo yennuma? Ayo aydu ko ben ma na babu ben hakkunde ma e Allah. Hande mi yaa ben caaka ko laaɓa, haa hande. Ko mi wonda yennugol. Jasi baban labaka an bamman laba ba pelletti hakkunden Allah jama fof no andi muko. E mbar mo nene musi. Ana wayde baban laba ɓuru ben ma hakkunde ma e Allah ɗawaɗa gokiru. I ne ana wayde lamin ko mi solijo. Awa an e min goɗɗo e min hande naata e goɗɗo. Si seeden ɗo mi anda non ko si tawi ko mi naat ɓa ko mi naata.